وحده لا شريك له. Terkait viralnya penghinaan Habib Syekh kepada Gus Baha, membuat salah satu ustadz kondang ternama, yakni Ustadz Abdul Somad menanggapi peristiwa itu. Meskipun selama ini kita mengenal Ustadz Abdul Somad atau UAS dengan sosok ulama yang begitu sangat dekat kepada para Habib, dan bahkan beliau sering memuja-muji para Habib. Namun siapa sangka, dalam peristiwa ini, ia juga turut mengecam kelakuan dari Habib Syekh itu, dan menyayangkan aksi Habib Syekh yang disebutnya terbalut dalam kesombongan dan kedengkian. Seperti kita ketahui, baru-baru ini Habib Syekh sedang viral dikarenakan menghina Gus Baha di pengajiannya, di mana ketika itu Habib Syekh berkata, baginya, Gus Baha itu ilmunya belum seberapa dan cuma sebatas ulama abal-abal. Imbas perkataan lancang itu, membuat banyak orang mengecamnya, termasuk Ustadz Abdul Somad. Dan Ustadz Abdul Somad baru-baru ini berkata di pengajiannya yang bertujuan kepada Habib Syekh, kedengkian adalah racun yang dapat merusak hubungan dan menghancurkan kepercayaan. Mulutmu harimaumu, jangan karena engkau berulah, Habib yang lain juga terkena imbasnya, ucap Ustadz Abdul Somad ketika itu.